Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas, anapauluan. Ganggan naet, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sige, ibaba tayon dagiti kawayan. Tapno maaramid tayon ti kalapaw tayo iti igid ti baybay. Mayat kaagpayso dito'y apangyaramidan iti kalapaw tayo. Tapno asidag tayo iti pagkalapan iti baybay. May mayat mo't lang no adda balay tayo iti pantay. Tano adda bagyo. Adda pagkamangan tayo nung nadawal ti baybay. Ay, huwan barok. Kasapulan tayo ti pagkamangan tayo abalay iti bantay. Rogyan tayo nga rodan ti agkali iti abot. Pangikabilan tayo iti kawayan na puste. Para iti kalapaw tayo. Madamdama, umay kanumot dagiti kaaruba tayo iti bantay. Agaramid damat kano iti kalabaw da dito'y igid ti baybay. Nasapa ka mat, Roman? Di magasakta umay kay tulungan ang mga wit kadag iti libroyo ang mapanidi pagadalan, ma'am. Nasingpet ka talaga. Kanayon ka adumagas ang mga wit itibag ko ang mapanidya pagadalan. Malabsak mo't ngamin to'y balayo, ma'am. Anya day taawit mo ang nakaplastik? Jay gayang basit ang nakalapak. Kabayatan ang nakalugan na kiti balsa nga umay dito'y, ma'am. Ited ko gayam ka na kayo. Anya? Itad mo kanyak tinakalapam alamas. Uwan, ma'am. Alangan mo't nga itugot ko iti pagadalan. Malaeston, Di sayang. Agyamanak nga rod, Roman. Pumuyog ni siya, karag iti tauhan. Mapan kami, iti imbagada na napintas na ramidan na resort. Sa dino, napintas metla ka di a lugar nga aramidan a resort? Anda, nakakita na iti tripulante na imbaw ni siya. Sinawar na, ti Isla Dayak. Ichay kumalugar, dagiti awan amuna. Tapno awan mangiparit iti aramidan tayo. Anda kayom ni siya na nangibaga. Iti lugar na iti mono na mangyan. Iti kadiigit ti baybay? Mabalin nga aramidan a resort para kadagiti paada tayo ababak nang? Well, eso na sumuratak. Anda karon napintas na may sana isla, dagiti mangyan. Ano ka no tinamas, kanda dumapay na agtao diti baybay. Awan sa kano ti am mo dagiti mangyan. Mabalin tayo asakupan ti islada. Husto ti kunani siya. Kamoyog ni siya, tapno isuro ni siya karagiti tao, no anya ti adang, tapno mapapanaw isuda na mangyan. Tapno masakop tayo ti islada. Saan kan amakidalos dito'y pagadalan, Roman? Agawid kan, taamangan no agtudo. Aglugan ka pa'y itibal sa nga agawid. Inakarodan, ma'am. Agyamanak tapalubusan dak nga agawid na nasapa. Amok ti anos kan rigat mo nga agapoy di isla. Nadyak agkam mali, si kapay lang ang tagtutubo nga agad-adal ichay. Di da maanusan ti agbalsa iti bigat kan malam, ma'am. Agkalap da kanulangan. Saan dang entresado nga agadal? Panagkalap ka dilaang ti pagsapulan nyo ichay? Wan, ma'am. Mabalin ti agbang kagigibantay. Ngam kay kayat dagiti tao ti agkalap, tamayla ko da adagos ti makalapan da. Iso adid kayat ti agmula. Tamabayag nga urayan kasta ka di. Day tatipod no, ma'am. Pinadas ko ti nagmula. Ngam binuras mat ti sabali a tao. Idi nakalugan nak iti balsang agturong dito isla. Adda na tan nawagak adak kalabapor. Agturong samat dito eh. Sapay ko na day di apong. Ama di kanon no adda maisarong dito'y agan-gan na ut. Kastamat ti istorya dagiti nataangan. Nauyong kano dagiti ganggan na et. Ang mga no delikado tayo kadagiti nakalugan iti bapor anakitam. Madanaga na kanod. Ang mga numaulit di kunada. Ang nagsagaba ini dagiti kapulyan tayo. Gapo ka dagiti ganggan na et. Marigaten da kano ngamin dagiti tatnao. Pagtrabahon da ida iti nadagsan. Dusan da ti makita da nga aginanang.
Saan tayo ngay palubos nga aramiden da kada tayo da abanag? Ganggan na at dalang. Da tayo, takin kukwa iti isla. Apayakas na da kaamak mo, anak ko. Adda nakita kadak kalabapor iti taaw nanang. Ha, ang mga nuganggan na utmat dagita. Kasano tayon at aga ditoy? Talaga kadi anaranggas dagiti ganggan na at. Wen kano, adda imay idi, ngam pinagbalinda nga adipan dagiti pada tayo amang yan. Ganggan na at da, iso da pa'y tinaranggas. Kaamamak nuganggan na at ngagpaiso dagita. Adda armas da, idin to taawan kada tayo. Bareng no saan da aganggan na at nanang. Kasano da kadi anak kapanaw idi. Adda ka din imay asoldado anang tulong kadagiti pada amang yan. At da siguro mo ng opisyal ang nagkamangan da, kat iso tinang tulong kadakwada. Mama, jak matanawan ti dakkel a bapor. Adda ka din napananda, papa? Wan, iha. Napandanang kita iti mabalin nga aramidan a resort iti maysa nga isla. Amoy, mama. Kayat ko ti agbakasyon iti maysa nga isla. No daytay awan klase. Isu nga rod, nga ikagumaan ni papam nga agpaaramid iti napintas a resort. Oh, wow! Nagmayatan no adda resort tayo iti maysa nga isla. Masigurado nga agbaligi ni papam iti misyon da. Asino ti nakakita iti isla, mama? Ada imbaon ni papam a nagbirok. Naduktalan da nga awan pa'y titulo dayjay nga isla. Kaya ti asawan. Awan ti agnanaed at tao. Ada, ngimpanay da nga ignorante. Mangalap da kanulaan. Makitam ka di ti dakkel a bapor. Adda ibabada a babasit a rubber boats. Kaya't asawon da ita. Dito ayan tayo ti pagturungan da. Madlaw agan-gan na ti daduma. Tapuraw ti kudil da. Ngam adamat kapada tayo ti kudil. Iso na lang tamadlaw a mistiso da. Natitirad ti agong da. Iya si dagtaman ti bilog. Tabarang saan daan naranggas. Sige. Ngam saan taon yung umasidag. Amangan no pagaramidan data iti dakas. Anya nga tati panggap da kita. Taapay nga umay da dito'y lugar tayo. Obserbaran ta. Nay, adda lumugan kadag iti rubber boats. Hello, Rico. Anya ti madamag di tanapanan niyo. Adam ni na kami iti isla. Napintas, kanado ti laman sa ti adalam na pasat ti bye-bye. Mayat ka di ti view dita. Adaman tayo tasidag. Kanapintas amin ti buya naglawlaw. Anya kumaabuya dagiti makita dita. Ada nagduduma dit sura na nga rock formation iti aglalaw. Mabalin ka di apagkakamangan to dagita abat bato. Babaan itirang tay a simento. Tapno mabalin a pagpasyaran dagiti turista? Mabalin na unay. Mayat tinapanunot ni Sika. Ano lagi diti umay na turista? No anda pagpasyaran itirabaw dagiti rock formations. Mayat nga ro da pagkakamangan dagita a rock formations. Babaan itirang tay. Naibag ta si mangpatkan iha. Imbawag itay ni papam. Ada kanun nasarakan da anapintas nga isla. No kasta, makapasyar tayo iti maysa nga isla, mama. Mabalinta sumuro at babaan iti yate. Adamat kapitan amang itulod kadata ijay nga isla. Tapno sigurado nga awan mang kalaban kada tayo ijay. Mangala tayo iti ado nga armas, mama. Ilugan tayo iti yate. Adamat lalaki akadwata?
nga agpaiso day ta na panunot mo, iha. Adalakit di mangikaluya iti isla. Tapno agbuteng dagiti tattao nga adda ijay, mama. Isu ama sapol nga ipakita tayo. Anaturay tayo. Dahi taman ti kayat ko kan ka, iha. Kasla, man nakigubat, apa nagpampanunot. Darasan tatyag subli ti porok. Masapol a pagsaganaan ta dagiti kakadwa. Taamang ano niya ti panggap dagiti aganggan na at. Ang gawaan tang ron. Pagandaran tan ti basit ang bilog tang. Sapay basitan ti gasolina ti bilog ta. Pagandaran ta aging ga iti pakadanunan na. Makadanon tan tumit siguron iti igid sa maibos ti gasolino. Sa bagay, gaudan ta no maibos ti gasolina. Saan matkit di anak partak nagpataray dagiti gangan na ut. Takas laboy-buyaan da pa'y taglawlaw. Kabayatan na buy-buyaan da dagiti dadakkel abat bato itaglawlaw. Darasan ta matyag paigid. Paandaran tangarudan ti basit abilog ta. Sige. Sapay ko ma. Ta umabot pa'y aging gaigi-igid. Oh, apay alangayo tinapabutngan. Dito'y titurungan dagiti gangan na at anagapoy ti dakkel abapor nang. Ay napo, ilisin na kami ko mga rod ka dagiti managdakdakas. Saan tayo paymat nga ammo no managdakdakas da, nang? Kastaman ka no ti inaramid idin dagiti ganggan na et. Simungad dalatan, kat pinapanaw da dagiti tattao. Isudan tinagyan iti igid ti baybay. Urayan tayo idanon niya ti kunada. Amangan no agpasyar dalang mat iti igid ti baybay. No agpasyar dalaeng, apay nga rod nga ada nagdakkel a bapor, kan ada pay rubber boat da sumangbay. Saan kayo nga agdanag? Siyak ti sumabat karakwada. Kukwayo ka di tinagtakdaran dagiti babalay dito'y igit ti baybay. Kuko ti gobyerno, apo. Diyo ka di mo. Aginatang ni Don Rico daytoy nga isla. Anya ti kayat yu asawan? Ginatang ni Senyor daytoy nga isla. Isu ama demolish amin a babalay ditoy. Anya? Mademolish ko nam? Anya pa ngay? Isu ada kayo. Agbalkot kayon, kat pumanaw kayon ditoy. Anya ti pamanak na kiyo, ako kwayo dito nga isla. Urayem, taumay ditoy ni Senyor. Adda kan kwa na ti papeles. Dayjay ti pamanaknak, ako kwa na daytoy nga isla. Anda pamanaknak, nakukuha ni siya dito na isla. Ato, ti papeles. Kitaan niyo. Kita man, senyor. Amo ka dili sika, ti agbasa. Sika na agtutubo. Uwan, sir. Senyor, ti awag ni sika kaniyak. Mono. Naglastog na iti apura wala kay. Inton kwan. At to'y pa ti demolition permit ni da kami. Kitaan ni sika, no adda mo ni sika. Tara. Amangan no tilang mangdilpat iti rugit ti ima ni sika, ti amo ni sika. Ha? Ne. Adamat ngagpaisot ti tulo ti daga. Kan demolition permit da. No kaya't yun napalubusan kayo nagkalapit ti baybay. Masapon na agbunag kayo na umuna. Kadang iti graba na aramatan bagiti agarami diti pasdek diti igit ti baybay. Mano ka diti tangtan ti agbunag, senyor? Kukuha ni siyak na iti nasla. Dagiti makipagnaed, masapon nagtrabaho ni Isoda. Tapno palubusan ni siyak, nagkalap ni Isoda iti tao. Kasla saan mat anain kalintigan dayta, senyor? Agbunag iti graba nga awan tangdan. Saan na kaya ni Shakti turad ni Sika nagtutubo?
Kaya't ka di pa ni sikat agyan dito isla. Wano papanawan ka. Sigod kami dito, isla. Apaya papanawan na kami, senyor. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na at, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TNPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, aggigyan daruman iti igid ti baybay, kat panagkalaplaeng ti adda panagbiagda. Iti sabali abangir, baknang ni Don Rico, ama isa nga agom nga Espanyol. Ado ti gayam, kan koneksyon na nga opisyal. Kayat na atagikwaan ti isla, kat pagbalinan na a resort. Impakita na nga rod ti peke at titulo, kan demolition permit. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na at, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saan na kaya't ni Shaq dito rin ni Sika nagtutubo? Kaya't ka di pa ni Sika ti agyan dito isla, wano papanawan ka. Sigod kami dito, isla, senyor. Apay apapanawan na kami. Kas makita yo, ado kami dito'y. Alright, no nabayag ni Sika yo dito'y, no awan pamaneknek, nakukwayo dito'y. Awan mat dokumento, nakukwayo dito na isla. Awan sarbinid na kayo na tao. Anya ka diti umayo nga ramidan dito'y. Senyor, kunam ka ni Shaq. Masapol, nagtamay ni si Kaka ni Shaq. Dita kayo pa. Saan kayo mat at Diyos apagtamdam ko ma? Na, bastos na yan na tao. Sana mabalin ni Shaq na dyan na awaran amo. Ignorante. Apay akas di panlaki sa iti dayjay aganggan na at anak ko. Isungarod ading ko. Amangan no pagaramidan da kay ti dakas. Saan anayin talintagan nga agbalin tayo nga adipon iti bukod tayo nga isla? Ngam adda na bilag nga armas da. Awan armas tayo akas kadakwada anak. Ganggan na at dalayang nang. Nabilbilag dakit din ngam da tayo asigod nga danitoy. Adda kwartada. Takunada aginatang daday to nga isla. Inaramid ti Diyos ti daga para kadagiti tao. Ngam apay nga adda gumatang kan mangilako iti daga. Day tamot ti saan ko ang maawatan nang kasanuwag paiso. Siputan ni Sika, dahil dyan aging lalaing na tao. Awanan ba yun? Raamagmat day dyan agtutubo, senyor. Natured. Nga may sarsarak ni iso, te karadkad na. Sanbergwensa. Senyor, anya nga iti sumarunong aramidan? Ibagam kadakwada. Nairugidan tagbunag iti grabaken kayo na maaramat iti panagaramid iti pasdeg na pagyanan tayo ditoy. Kasanong ti kalapaw da, senyor? Sapay nang ikabil da iti kawayan, iti rabaw tinanom. Tapno adda pagbaddakan da. Muno lagi tanat at tao. Nagaramid ni iso na ti kawayan. Pag naanday ti rabaw tinanom. Nagaramid ni iso na ti pagiddaanday ti ngato ti taplat na kawayan. Apay nga ta, asan nga iti kadaratan tinang ikabilan da iti kalapaw da? Tahiti pa'y rabaw ti danom. Nang ikabil da iti atidog akawayan, akas poste. Sadot, kandugyot da kita na tao. Itin nagdalatan ti rugit da iti baybay. Enton Juan, lumagto dalatan iti baybay. Anya kumangay ti aramidan da iti baybay, senyor. Anya kanit, aramidan ti tao, no kaririing na.
Oh, dayjay ti aramiden day ti unay tinanom. Inrugi kano ni Papam, tinagpabunag kadagiti awan ammo na at tao iti graba, para iti pasdag nga ipatakderda. Mayat lakit di agbakasyon iti nasao nga isla, mama. Intanto man mat agpasyar ijay? Dayta matitagi uray ko iha. Agparamid tayo iti pasdag ken cottage, apagyanan dagiti agpasyar at turista. Pagbalinan tayo dayjay nga isla. Tapno pagpasyaran dagiti babaknang at turista. Wan, iha. Ado lakit diti turista a mapantumat di jay. Iti agbayag, agbalinto akas la syudad ti isla. Adun tumat dagiti agbiyahe nga agduduma a motorboat ken rubber boat nga agturong ijay. Matanawagan ni Siak na iti dadakkel na kay kayo iti kabakiran. Nabalin, naragad yan ida kayo na kaya. Un, senyor. Dadakkel, kan natatayag akay kayo. Adamot chainsaw ni tayo di vapor. Ipaala ni Sika. Tamang ibaon siya kitag chainsaw ti ado na kayo. Matungpal, senyor. Mangibaunak nga rod iti mapan mangala iti chenso iti vapor. Ang gunay nga rodan ni Sika tapno makasubli ni Soda na dagos. Sembergwensa. Un, senyor. Ay, anya nga tadyay sang kaibagana. Simbergwinsa. Imbes ang maturog tayo, tanapuyat tayo nagkalab. Saan? Tagbunbunag tayo iti bato, nga iurnong tayo iti kadaratan. Kasano nga min aya na kaumay dagita aganggan na at ditoy. Sinapsapan ni Roman, tinapan igay pagadalan. Tapno di da makita, nanang. Madanagan na nga rod anak ko. Ang mga numadlaw da saan awa kibumbunag iti bato. Mapan nga rod mo't iti pagadalan. Gusto tay kunayo nang. Aparikot ti iyig dagitang aganggan na at kada tayo. Idi pala ang asar saritaan dagiti kapulyang tayo. Ang nagsagaba da iti ima dagiti gangkan na at. Ita, maulit ka di manan. Sa dino pa'y nga iti papanan tayo. Dito yung tinakairwaman tayo nga islang. Mapantayo mat ilang ko dagiti makalapan tayo. Di tapang sabatan, dagiti agatang. Nasaya, tanaala ni da kayo na iti chainsaw. Mapan ni da kayo pukaran na iti makita yon na dadakkel na kay kayo. Matungpal, senyor. Kalpasan na mapukan ni da kayo. Ragad din nyo. Ipabunag to karagiti mono dagiti tabla. Katuna, senyor. Sana bale. Adu da nga agibunag. Adu titattao nga agibunag, senyor. Sana'y magani siya natattao ti manbunag simpergwensa. Dagiti mono ti mangibunag. Sumat, senyor. Tao damat. Simpergwensa. Saan na tao nagyan na mono? Apay kaslad da pa kariribukam, Roman. Adda ka di sa gubanit mo? At nangamin ganggan na at nga may iji isla, ma'am. Pumanaw kami kano ijay. Kukwada ka di tisla. Taapay apapanawan da kayo. At da titulo kan demolition permit da, ma'am. Kunak man no kukwa pay lang ang ti gobyerno day di apaset. Adamat gayam akin kukwa. Parikot min no sa dinot yung makaran mi, ma'am. Pagbalinanda kami mat ababaunan da. Anya ka diti patrabaho da kada kayo. Pagbunagan da kami iti graba, ma'am. Inayon da iti darat nga aramiden da apasdek. Tapno kano palubusan da kami nagkalap. Saan pa na nakita ni Siak na nagbunag di ay agtutubo na naging lalaeng? Ungag paiso, senyor. Kaslawan mo ditoy. Saan nga ta? At taga dito'y dayjay, senyor?
No saan na taga ditoy? Apay na si tuturen na si Mabat? Ayaw nga peso, senyor. Semperkwensa. Aramatan ni sika na tabastit na otak ni sika? Kas lapaltat ni sika. Dakkel ti ulom. Nam awan utek ni sika. Saan mat, senyor? Senyor, ipabiro ko kaditi ko na yung agin lalaing? Well, agdamag ni sika no asino ti pamilya dahil dyan na agin lalaeng. Matungpal, senyor. Oy, si Katumboy. Ayan dyan kadwa mga agin lalaing. Ha? Sino kadwak? Ijak mo, apo. Na, di nakawagan iti apo. Tas anak pa'y matalagay. Sir kunam. Anya nga tati mayat nga yawag yu kanyak. Mayordomo. Kas tati yawag yu kanyak. Mayordomo. Panawan kayo pa'y, mayordomo. Ipan ko da ito'y awit ko abat ba to? Na. Tapi manawan ti Tomboy. Madlaw akabutang nak. Kasta, agkintayag kayo ang makakita kanyak. Nakita ka rin ni sika di pabirok na siya? Ay, ukwa, senyor. Saan pa'y ang nakita ni Jack, senyor? Jack pa'y nakita, senyor. Nanang, damdamagan ti makanawan ti gangan na at ni Roman. Delikado nga rod no kasta. Ang mga nudusaan da, gaputa saan nga agbunbunag iti bato. Masapul asaan pa'y nga umay dito'y ni Roman nang. Dayta ti kasayaatan nga aramidan ta. Ala, ing kasabaton, babaan iti balsa. Taibagam nga agdiretso pa'y lang iji bantay. Adamot kalapaw ijay. Unang, masapul adida makita ni Roman. Taamangan no anya pa'y ti aramidan dakan ko nang. Agsisina tayo kit din. Gapo kadagita aganggan na et. Adayo ti pagkalapan tayo, numapan tayo iji bantay. Daytan ti parikot nga insang bay dagita aganggan na et. Roman, ading ko, imbag na nasalamaan ka dito'y. Saan ka pa'y nga umay ijay igid ti baybay? Papanak ko mamana. Apay asa anak ang mapan igiigit ti baybay. Agkalap tapay no sumipngat. Ang mga no adda mading aramiden kan ka dagitigan ka na et. Birbiro ka na ka, iti saan ka anak kibunag iti batang. Apay ko mga ilimungak dagiti aganggan na et. Awan basol ko kadakwada mana. Saan ka kadi amabutang kadagijay? Pangaasing tatong palom ti imbaga ni nanang. Nga ijay pa'y labantay ti papanam ita arabi. Ang mga no agnervyos manang. Anya kadilaonay ti kabutang yo. Ad-adda nga irurumanda tayo. No ipakita tayo akabutang tayo ida. Apay ka di asimangpat ka pa'y dito'y kalapaw iti igit ti paypay. Saan ka di nga imbagak nga iji bantay ti papanam? Siya ka di alalaki ti aglemang ijibantay kat da kayo ababae ti agkalap. Kasta ka di. Saan kong ipalubos na nang? Saan a kinatakro ti mangliklik iti paggad? Ala, intayuket din iti bantay. Kadwaan da ka nga agpabantay. Tapang kitaan tayo iti pinanawan tayo abalay tayo ijay. Intayo nga rudan. Tapno saan tayo amamitan ti sipngat. Ibagkat tayon tinaluto amakan. Tapno saan tayon nga agluto iti bantay. No siyak lang ti masurot. Saan tayo kumapay amapan ijibantay? Gapulaan ka nagtigangkan na et. Saan ko maanatangkan ti ulom anak ko? Di na kumamot pag nervyusan. Awan klase mi ita. Inak mangala ka dagiti prutas iti bantay. Ado ti papaya kan sabay iti kabakiran. Nabayag basitin at itay nakapangan iti prutas dito'y bantay. Madamag kumanggayam. Apay ako nayo asap-sapulan dagiti ganggan na et. Dinamag jay agnagan iti Nicolas. Una na, ayan jay kadwam nga agin lalaing.
Apay asaan ang makibunag iti bato. Dayta, ti saludsod na, iso ang nagamakak. Saan mo ka din nga imbaga? Nga agad adalak iti balasyo ti isla, manang? Saan? Takaamak ko, no anya ti aramiden dakan ka. Saan ka di pa na nakita ni Sika, ti agin lalaeng na lalaki? Saan ba yung arod, senyor? Awan samot tan dito'y igid ti baybay dayjay. Amo ni Sika, no anya ti aramiden ni Sika, tapno agpakita ti agin lalaeng na lalaki. Mangdukot kami iti kabalay na, senyor? Nosken ka di pa na damagan ganisyak, no anya ti aramiden ni Sika? Sembergwensa. Aramatan ni Sika, tinagbasit na utak ni Sika. Senyor. Ay, no saan la sika ti amok? Amangan no dinanog kan, tagunggunam. Pinakargaak iti armas tiyate. Sumurot ta ijay isla nga ayan da papam. Adamat jay kapitan amang itulod kadata. Masapal ang mapapanaw amin nga agindag ijay. Tapno dagiti laeng babaknang, ti dumapaw iti dayjay nga isla. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan ang nagustuhan ni Don Rico ti panagsasaon ni Roman. Idi saan na nakita ang nakibunag ni Roman iti bato. Nakapungtot ti Don. Binilin na nga ron ni Nicolas iti aramiden na, tapno agpakita ni Roman. Kabayatan na, plano dagiti agina Adonia Paula kan Lira, apagbalinan akas la syudad ti isla. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Pinakargaak iti armas tiyate. Sumurot tan ijay isla ngayan ni papam. Adamot jay kapitan amang itulod kadata. Masapul ang mapapanaw amin nga agindag ijay, mama. Tapno dagiti lang babak nang ti dumapaw iti dayjay nga isla. Talaga akasta ti aramiden tayo. Rugit laeng dagijay no adda umay ababak nang a turista. Pwede na dayta, mama? Saan ang napintas ti buya ti resort? No adda na dongrit ang mailalaok iti isla. Intangaruden iti yate. Tanakasaganan ti amin. Amomat ni kapitan ti pangipanan na kadata. Saan ka di nga daing karga na papa a rubber boats iti dakkel abapuan, mama? Kompleto ti impakarga ni papam. Amumatan ni papam, i-check na amin akurang, nukas jay nga agdalyasat tayo iti adayo. Anya nga uni day dya amang mangod tayo iti kakaykaywan iti asinag. Kasano ko mga agdamaki na dito'y kabakiran? Dito'y kayo. Taagarudo kak amang kita no anya na nga uni. Ang mga no dadakas ang mapasamak kan kaana. Saan kayo nagdanag nang? Aganadak. Sige, umayak mo't nga rod. Kitaak mo't no anya dayjay. Jakmot kaya ti agbati nga agmay sa dito'y. Umayak mo. Agarudok tayo nga rod iti sirok lagi tilanot. Siyak ti umuna. Inayadan nyo lang. Tapno saan kayo ang makasagid iti lanot amang parnoy iti karasakas. Ala, intayo nga rogan. Alaam ti daan apana day ditatang iyo.
Tapno at armas tayo. Nalalaing ka di tagidjay na tattao, ngamda kayo, ta saan ni da kayo na makita? O reno kabalay ni iso lang tinakita yo. Awan, simperkwensya. Anya ka no? Queen sa ka naman. Anya timbangan ni sika? Pigsan ni sika tagsao, ta saan ni siyak na maawatan? Kwa, senyor. Di pagpabirok yu a tao. Agad adal ka no, iti balasiw ti isla. Amangan no, aday jay, senyor. Agad adal ko na ni sika? Iso ba't nagayam na naturad ni iso, taadaan mo na. Delikado ni na tayo, no ipakam mo na da ito'y karagitipan na kabagiti rin tayo. Ne, anya ti kayat yu asawan, senyor? Apay kumadelikado tayo. Pati ka din ni sika, kat kapadam ti utak na gidyan at tao. Awan mo ni sika, simberkwensya. Queen sangit Saan ka din na imbaga ka ni sika, napigsaan ni sika, ti agsaw? Simberkwensya! Nagpintas nga agpaiso dito mama. Naglinis ti danom iti taan. Nagpipintas dagiti dadakkel abato iti agdudo maapaset ti islan. Wan nga ron, iha. Saan ang nagkamali ni Papam iti diso ang nasarakan na? Mayat nga agpaiso ditoy. Mayat dito'y nga umog dagiti turista, mama. Puraw ti maris ti dara ti taglawlaw. Anyan ang nagpintas. Makapabangar iti rikna, iha. Ado pa'y ti makita a seaweeds. Kimpat kadag iti batbato. Nagpintas, mama. Talaga analaing ni Papa. Saan laday ta? Makitam ka di pa'y ti pangan ti ado nga ikat ti bye-bye. Wan, mama. Oray dagiti matanawagan akay kayo iti isla. Nagmayat. Ado ti kay kayo ditoy. Ijay syudad. Dandani awan makita akayo. Adda puraw na yate iti tao. Nagitilagit din reyna kan prinsesa ni siyak nagitay. Dadan, senyor. Ay, jasket. Adda manandan iti agina abaon. Sembergwensya. Saan ka din ay magak kanisika? Nasaan nga sao ti saan na siyak na mangag? Ti kunak, senyor. Nasaya ta si Mang Peten dagiti napipintas a kapamilyayo. Husto ni sika. Kapipintasan karagiti amin na napintas. Saan ka din na amo ni sika? Na nag-Mrs. Pen na esposa ni siyak? Kastantumat ni Lira na anak ni siyak. Ag Miss International. Kwa, senyor. Rao maklao na iti kinapintas da. Daita ti kapintasan na imbaga ni sika kanisya. Basit ang makina. Ngam kabailan na apukanan ti dakkala kayo. Adon tinapukan da kayo. Adda agpupukan. Addamat agragragadi iti tabla. Nalawan tinauma iti kabakiran. Adun tinapukan kanaragadi. Nagadukat dagitan atabla. Ado nga ti aramiden da ije igid ti baybay. Ta nagadumat dagita. Amangan na adamadi nga itdan ti pan nakapukan dagiti dakkala kay kayo. Lumukay ti daga. No awan ti kay kayo amang lakpad iti panakarga ay ti daga. Nang runa no adda bagyo. Parikot da ito eh. Kasanon no adda napig sa abagyo. Nalukay ton ti daga di ti lugar tayo. Kasano nga taaya maanaw at dagita aganggan na. Dadaulan dati kay kayo iti kabakiran.
amang lapid itirgay. Oh, maragsakan ni siya, tarakasang pwede ni da kayo, mi esposa ganiha. Wan, Papa? Talaga, nagpintas dito eh. Mi napili ni siya, talaga na napintas. Ni mama kan ni sika, napintas namin. Bilibak kada kayo, Papa? Yak! Anya dagiti nagaalas ababasit ababala itiigit ti baybay. Babalay na kiti tattao dito. Bayan pa lang nanda tayo ni Isuda. Pagbalinan tayo ida na parabunag karang iti aramaten ni datayo. Enton malpas ni datayo ti proyekto. Papanawan ni datayon amin ni Isuda. Rambang laan, Papa. Ha, nagalasakitan dagiti babalay da iti igit ti baybay. Magnada iti daplat akawayan iti rabaw ti danom. Iso ti amor ni Isuda. Awan pa'y amor ni Isuda. Ditadan kadanuman na nagaramid iti pagnanda. Iso na awan ti amor na kita na tattao iti Islam. Ibilin ni sika, kalay iti tattao na isalog ni Isuda dagiti tabla iti bantay. Matungpal, senyor. Marigatan dalakid di, tanagdadagsan dagiti tabla. Sana parikot ni siya dagita. No kasapulan ni Isuda nagtitinolon na mangibaklay, iso ti aramidan ni Isuda. Pagbibinaklayan da, no sanda kaya ti maysa, senyor. Semperkwensa. Aramatan ni sika ti utak ni sika no adda utak ni sika. Ha? Senyor, sige nga raw. Tayo nakibaga kadakwada. Anda kun kunang ti panunot ni iso. Piman. Awanan amo dagiti mono ditoy. Enton malpas, apakairanudan ni siyak dagita na tattao, papanawanan ni siyak ni Isuda, iti igit ti baybay. Anya kadi dagiti makita akas lakuton asumalsalog iti bantay. Adda awit da asumalsalog, Papa. Dagiti mono dagiti nagbibinaklayan ni Isuda dagiti tabla na isalog detoy. Kas dalakuton nga agparparada nga agpababa. Madam Damalain, adan ni Isuda dito aplaya. Idiso ni Isuda dagiti tabla na maarami na basdek kan cottage. Natulog mat gayam dagi jayat at tao, Papa. Dongrit ni Isuda, takanayon ni Isuda iti kainaran. Nakitam ka din ni agin nalaeng na nagbunag karagiti tabla. Saan mat, senyor? Napan kano iti pagadalan, iti balasiw ti isla. Anyat ko nayo? Adda agad adal kadakwada? Day tatipod no, senyorita. Amangan no isunto ti mangisagmak kada tayo. Saan ni sika na pagparikutan na dyan at tao, iha? Adan-adang ni siya na maaramid iti dayjay na mono. Rumbang lang, Papa? Saan akas kadakwada lang ti mangdadaal iti napinta sa plano? No saan na agpakita ni Iso? Adamat tina kan tikabsan na. Aramatak ni Isuda. Tapno agpakita ti awanan bae. Masapol na bumabaag. Masapol na masapaak man na mapan iti balasiw ti isla. Saan ka kumaamagmag na iti asidat dagiti ganggan na anak ko? Matungpal na nang. Sa anak lakit diyang agpatiliw kadagiti ganggan na Ikagumaam adida ka makita.
No adala ko maumyanam ije balasyo ti isla. Masapol nga agawid ak nanang. Masapol ak kita no nasaya at matlang ti kasasaad yo ditoy. Di da kami matisiksikat dagiti gangganaet. Sikati kayat da makasarita. Di tayo amunoan niya ti mabalin da haramidan kan ka. Amang ano, pasaplitan da kan tukit din. Akas iti aramid dagiti immo na kanu agangganaet. Magagaranak ang makakita iti kunayo anaturan nga agindag dito ay papa. May sana moreno. Natanyos ti agong neso. Brown ti mata neso. Kas labibig ti babae ti bibig neso. Kasano akas labibig ti babae, papa? Kasano ket kaslan naka-lipstick neso. Lumabasit ti bibig neso. Natayag ka di, wano pandak, papa. Natayag ti awanan bain na lalaki. Kasla mestizo. No kasta? Adamot nga rod itsura na, papa. No saan ko man amono, nataer ko mamet. No siyag, saan na nataer iti paragkita? Madama ti bunag dagiti tattao amang ipababa iti kayo. Intamot mga wit. Tapno palubusan da tayo jay dun anaranggas nga agkalap iti baybay, nanang. Anya pa'y ngay anak ko. Ala, intangaro din mga wit iti kabailan tanga awitan. Amangan no awan ngamin ti mailako tayo nga ikan, no di tay agkalap nang. Naranggas ngamin dagitagang ganaet. Sapay kuma, tasaan da ang makita ni Roman. Saan arumbang amakita dati kapsat ko, nanang? Numabalin la ko mga agyan pa'y iti ayan tinaanos a maestrana. Uwan ko manang. Day tanto ti ibag akinton sumangpet niya kamsat mo. Makipagyan pa'y laang iti ayan ti maestrana. Uray, pagbalinan da na katulungan da iji balay da no iso. Ibilin ko kanika. Amang duukot ka iti kaasitgan akabagyan ti agin lalaing at tao. Ni ka di Roman tinakdakamatan yo, senyora. Ada ka di pa'y sabali. No asino man ti kontrabida iti negosyo. Pukawan. Nakita ka nakibunag iti tabla ti kabsat kan inana. Angam, jak nakita ni Roman. Isu nga rod. Dukutam ti inawon no ti kabsat na tapno agpakita ni Roman. Matungpal, senyora. Saan ka ngagpakpakita agingga iti malam no awan ti ina ni Roman? Lapad ngamin ti anak na iti napintas a plano. Naimbag, tanadanon kayo dito'y sinsinan kubuyo. Uray kastoy laang ti pagtaangan mi. Tada kami mismo tinangaramid. Saan nga inaramid ti sabali? Mayordomo. Na. Sigurado, sikat iti mawidan ti anak mong agin lalaing. Ayan ni Roman nga anak mong agin lalaing? Di na imbaga tinapanan na, mayordomo. Saan ko nga mo? Ulbod. Sumurot ka kanyak, no di mo kayak ti masaktan. Apoy ko maasumurutakan ka. Anya ti aramidem kanyak. Kaya't nakalaang nga makasarita ni Doña Paula. Doña Paula? Sino day ta a Doña Paula? Ti asawa ni Don Rico. Iti anya ko maaga po akasarita dak. Nakibunag kami mat iti tabla itay. Wen, ngam ti anak mong agin lalaing. Saan Apolos anak ibunag? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluhan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez.
Isagsagot kada kayo ti NTBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, simurot dagiti aginaado niya Paula Kanlira iti isla. Kabayatan na, idinaamuan ni Don Rico nga agad-adal ni Roman. Nagamakda ito'y, kat kayat na apadukod, ti siya sinuman a kapamilya ni Roman. Tapno lang agpakita ni Roman, kankwana. Iti may sangal daw, nakita ni Nicolas, ni Nida, nga ina ni Roman. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas ana pauluan. Ganggan nga dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Iti anya aga po akasarita, dak. Nakibunag kami mo't iti tabla itay. Ngam ti agin lalay nga anak mo. Saan Apolos ang nakibunag? Saan ka di nga umanay ti panagbunag mi kanidora nga anak ko, mayordomo? Nagbunag kami mo't adwa. Saan ati panagbunag iyo ti pagsaritaan nyo kani senyora? Anya nga rod nga iti pagsaritaan mi. Basta, maamuam tulangan no agsango kayo. Masaya at tada ni si Karitoy. Ayan, ti anak ni Sika. Apay ka di ti anak ko. Anya ti masapul yukon kwa na. Anya ko mati masapol ni Sak iti anak ni Sika. Ada aminen ka ni Siak. Baknang ni Siak. Pilintutan na kayo kat pobre ni na kayo. Kinabalan ni Siak na ginatang ti isla. Apay nga rod apinasukondak ka ni mayordomo, senyor. Babae ni ka ni Sika. Agpakita ni Roman ka ni Siak. Sana kaya ni Siak ti ugali ti anak ni Sika. Anya ka di ti madi nga inaramid ti anak ko, senyor. Saan na masapol na ibinsa-binsa ni Siak. Basta saan na kayat ni Siak ti kinaagin na laing ti anak ni Sika. Saan nyo kumamot apagaramidan iti madi ti anak ko, senyor? Kan palubusan dak ko man na agawid. Orayan pa ni Siak na agparang ti anak ni Sika. Ha? Saan na mabalin adadailan ni Iso tinapintas na plano ni kami. Apay nga may kaditi pagadalan mi, manang. Impaala nga min ti gangan na at minanang ading ko. Kaapay nga impaala da. Masapul ka nung agparang ka. Tapno palubusan da ni nanang. Apay ka nung agparangak kadakwada. Day tatisaan ko nga amo ading ko. Kasano itan ni nanang. Aglablabas dagijay aganggan na et. Anya ti aramidan tangay ading ko. Agpanunutak pa'y manang. Masapol tinatanang apa nagpanunot tapno awan maisagmak. Sika, apay asaan nga agpakpakita ti anak mo? Awan nga min dito iti anak ko, senyora. Kasano ko maamaawan? Anya di kayat mo asawan? Agad-adal ti anak ko, senyora. Saan nyo kumamata dadaulan ti masakbayan na? Nga uray dadaulan na ti plano mi? Anya ka di ti plano yo dadaulan na, senyora? Amangan numapan kadagiti panakabagi ti lintag. Anya kumanumapan, senyora. Anya ti pakainaigan ti plano yo. Iti ipapan na iti pan nakabagi ti lintag. Nagrigat ka makaaw-awat. Ignorante ka talaga. Adda ka din na aramid mo asaan akinayat dagiti gangannaat. Tilang mat saan ko apan nakibunag iti batbato ken tabla, ma'am. Agad adalakmat ngamin. Saan anain kalintagan ti aramid dagitagan gannaat? Amangan no lumanganak pa'y, ma'am. Sana ron ba nga baybayak ni nanang ko? Agparang kakadi kadakwada? Amangan nudwa kayo nga ibalod na, Roman. Anya nga ron ti aramidak, ma'am. Jak mapakawan ti bagik no dadakas sa mapasamak ka ni nanang ko. Maawatan ka. Ngam kasano no agpakita ka kat ibalod da kamat. Akas kin ni nanang mo.
No di da palubusan ti inam ti kayat ko asawan. Ibalod da ka. Iso asaan ka nga agdardarasudos nga agpakita kadakwada. Makisarita ak ka ni ma'am. Tanong mabalin, agyan ka pa lang iti balay da. Amang ano pati si kakit alaan damat. Diyak kayat tiagyan dito eh. Numapan kay Jace lang. Agkuyog ta mo pa ni Jay. Kasanan no tiliwan da tayo at talo manang. Sa anak mat lang ang makaid na amang pampanunot. No anyan ti sasaadan nyo kininanang. Oh, kasano ngamin ang nagatang dagijay aganggan na et ti isla. Anyay mo tayo. No asino tinangila ko kadakwada. Nabilag mo't ngamin ti kwarta. Babaen ti kwarta. Mabalindang iruroman ti sabali at tao. Ngam kasapulan mo ti tao ti kwarta. Kas kumakada tayo. Kasapulan tayo mo ti kwarta. Mama, nalinak ita ti baybay. Kayat ko ti agsawar iti baybay, babaan iti motorboat. Magala ka iti kadwam amang paandar iti motorboat ha. Mama, nalaingak. Saan ang masapul ti kadwa? Amo kapagandaran ti motorboat. May mayat matlaan no ada kadwam iha. Taaw ti pagpasyaram. Nalipatan yun samat, nga atleta aktilin na yan, mama. Iso nga awan rumbang nga pagdanagan nyo kanyat. Sa bagay, nalaing ka nga agpayso iha. Ang mga no ibaga, ngawan pa nagtalagkukan ka. Saan matkit di, mama? Kaya't ko apasyaran dagiti agduduma a rock formations. Ang mga no ada sirena ijay. No adaman, mama, di gayamak. Mapantay iti isla manan. Makaamuritan, noon niya ti agur-uray kadata agasat. Un ading ko. Ngam ijay pa'y bantay ti pagturungan ta. Agda magtakadag iti adda ijay. No anyan ti kasasad ni nanang. Wal manang. Di ta agsarden. Aging ga di ta mapasubli ni nanang. Agpakada tangaruden kini Mrs. Cruz. Tamapantan ijay isla. Sige manang. Kalpasan na. Mapantan iti balsa, tagrubatan. Madanaganak kin inanang. Anya nga tanti inaramid dakan ko ano. O sino ti saan na madanagan? Isungarod ang nagpakada ak ka ni ma'am. Alumangan nakpay iti pagadalan. Apayakas lakilat ang nagbaliw dagiti daluyon. Oh, kita ti bato iti asidag. Agungkon. Kas laging ginad. Wan manang. Aging ginadlakit ni. Agkut-kut iti dakkel arak formation iti asidagta. Oh, ang mga nuad datyo namin ton madamdama. Masapul ang makapanawtan iti taaw. No jak agkamali. Adda rubber boat iti sikigan ti dakkel abato. Unsamot. Ah, kasla agmay-may samot tinakalugan. Ni, babaeng samot. Nakatalikod ka data. Langana ti ganggan na et. Ulan list ngamin ti buok na. Ay, nasaya tagon daway na ito ay. Aglingot ta iti bato. Aging ginadri ko. Titi anak ta. Awan pa'y dito eh. Napanan ka di ti anak ta. Apay na awan. Nagpakada ang mapanagsawar ijabaybay. Babaan iti motorboat. Kasanon na da tsunami. May sagmaklakit din ilira. Oh, ti anak ta. Kasanon. Ang mga numay sagmak ijay taaw. Mangibaon ni siya ti mapanagsawar iti tao. Masapol na masarakan da ni iso. Agawa am nga ron ti mangibaon. Ang mga nuada tsunami. Oh, napanandag iti tao na ibaon ni siya. Oh, agkakariboso ni iso na ijay. Hoy, napanan ni na kayo.
Mapanyo berokan ni Lira! Agkakaribuson dagiti tattao. Ngam nakarikap matiro ang anti-cottage anang ipupukan da kanya. Diyak mat malukatan. Tandang sabat galot na ijarwar. Diyos ko, tulungan ako ma. Napigsal da ijay aging ginad. Madlaw ang mabutan ti babae. Kumkumpet iti bato. Hindi na amo ti aramidan na. Oh, addamat ni nag-akayo iti rabaw ti bato. Natamaan ti ulo ti babae. Kaslan na awanan iti puot. Asit ganta manan. Sige, darasan tangarod agaudan ti balsang. Sige. Tsaka di anak ti don da di a babae. Saan nakasigurado? Ngam kunada anapintas ka no. Alaan tayo di kalapaw tayo. Barang no babaen kan kuana. Isublitan ni nanang. Ha? Mayat nga taday tang aramidin ta. Igalot ta ti balsa iti rubber boat. Tapa andarag ti rubber boat. Agpaigid tayo. Awan puot ti babae. Agdardara ti ulo na. Adda tayo ni ti igid. Masapol nga ilamang ta ti rubber boat. Agawan ta manang. Kat paagasan ta ti sugat ti babae. Sige, ibagkat mo ti babae. Tasya kung ti mangilamang iti rubber boat. Ipaidak iti sirop ti kayo. Kapag subyan ta pa iti puot na. Delikado no ditoy. Ang mga nuadda umay dito'y ataon ni Don Rico. Kasano nga rin ti babae manang? Sa kruyom ta umadayo tayo. Adda ipaangot ta kadwa na. Tinaltal aruot. Barang agsubli ti puot na. Darasan tangarod, tapno awan makakita kada tayo. Uwan ading ko. Agasan ta ti babae. Apaman amakadanon ta iji kalabaw. Ada ka din nakasarak iti anak ta. Saan ka kumanang sangit nakasta? Ura ni siya madalagan matan. Ibaon mo amin at tao nga agindag iti daytoy nga isla. Tabirukan dati anak ta. Aleo? Agbirok damat? Ibagam nga adagunggo nati makasarak iti anak ta. Mayag tirapanonot ni Sika. Ibaga ni siya na dagunggo na tapno maawis da na agbirok. Aramidam adagos. Amangan numala daw ton ti amin. Kasanon ti agmaymay sa nga anak ta. Sige. Ibaon ni siya nagiti tao dito ay namapan agbirok. Ibaga ni Sika kadagiti tao. Tabirukan dati anak ni Siak anilila. Angam, senyor. Kaya't da nga tati agbirok. Mabutang dalakid di. Amangan no agtsunami. Gapo itiging ginad. Semberwensa. Awal bibiyang ni Siak iti tsunami. Ti kayat ni Siak at birukan nyo ti anak ni Siak na nilila. Agawan nida kayo. Ura mismo, senyor. Matungpal ti bilin nida kayo. Bilin nyo ko na kuma, senyor. Semberwensa. Agduduman ni kalanggong ani Sika. Ah, Tultuladam ka din ni Siak. ay, naigalis lang ti dilak, senyor. Anya na galis? Apay, magmag na ti dila ni Sika tapno may galis? Semberwensa. Masapol a sumardangan ti panagdara ti ulo na. Mga laka iti ragas apang repet na. Naikakmeten iti tinaltal aruot. Apang pasardeng iti dara. Nagpintasan a babae. Napintas nga paiso. Ngam saan anasaya at ti kababalindang agina. No kasano ti danag ta iti kaawan ni nanang. Kastamot siguro ti danag da Don Rico iti kaawan na ito'y a babae. Lakit dia. Panakairanrananan anak kita taday ito'y a babae ije baybay. No di ta nakita. Jak amo nan yan tinapasamak ken kuana. No dakas ta kumatao, ay kat binaybay antan a ijay, anawanan iti puot. Ngam kasanon no saanan amariing. Anya ti aramidin ta manang.
Ngagpaysa. Amangan no pa basuling dakaan ng dangran kan kuana. Pangaasi yu ta palubusan dakon. Agdanda naglakit ni dagiti anak ko, senyora. Agtal na ka man di tata mariribukan ag. Mapukpukaw ti anak ko. Sigurado ang mariribukan mo't dagiti anak ko. Gapo iti kaawan ko. Amuda nga da ka ditoy. Idinto ta saan ko nga amo ti ayan ti anak ko. Adda kadimot ng dukot kan kuana, senyora. Anya nang dukot asasawam. Panawan ka man langan. Senyora, di da ko mapanawan ditoy. Parwaran da ko ma. Senyora! Imanaw na tantigang ganaan. Saan ko mga umumay dito di anak ko? Amangan lumaisagmak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan naan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Patlay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbaligi ni Nicolas anang dukot kaninida. Dinardaras mat ni Dora tinapan iti pagadalan ni Roman. Katimbaga na tinapasama. Iti panagawid dagiti agkabsat. Nagginginad, kat nakita da ni Lira akumkumpat iti bato. At da kayo anatinag, kat natamaan ti ulo ni Lira. Nawanan da ito iti puot. Tinulungan da ito'y dagiti agkabsat. Kat impan da iti kalapaw da iti bantay. Inagasan da nga rod ti sugat ni Lira. Iti mo't aplaya. Madanagan dagiti dadakkel ni Lira. Tasaan dan ang makita ti anak da. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan naan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya nang dukot asasawam. Panawan ka man langan. Senyora, di da ko mapanawan ditoy. Parwaran da ko ma. Imanaw lang tantigang kanaan. Saan ko mga umumay dito ti anak ko? Amangan lumaisagmak. Alam ko. Sino kayo? Nasaya at na nakapuot kan babae. Nasakit ti bukod ko. Nagtangkan tinangipaidaan nyo kanyak. Pasensya kan. Awan kudson diti bantay. Bantay? Ijay bye-bye tayan ko itay. Juan, nagginginad. Kat kimpatak iti bato. Mabutangak ngamin. Nakita da ka akom kumpat. Adda natin nag-akayo ang naggapoy ti nga to. Natamaan ti ulom. Nasakit nga agpaiso ti ulo. Oh, saan mo nga rikapan? Taad na makaagas abulong ngayon kabil mi. Adto'y ti tiyaan, senyorita. Uminom kayo. Tapno pumudot ti rusok yun. Idisok dito'y papag-akawayan. Sino ka? Kapin anom tinataar a lalaki? Ading ko, iso ni Roman, napannagalay ti prutas, tapno adda kanin tayo. Roman, kunam. Ti anak ni Bakit Nida. Wan, apay, adda ka di dakas nga inaramid yu itinak. Naidumduma tilangayo kan ni Roman kadagiti kakadwayo. Natayan ti mestizo nga mami.
May saka no mestizo Espanyol. Kano? Di mo ka din nakita, ti Amayo? Ubing kami pa'y idinatay ka no iti sakit. Diyak malagip ti rupa na, senyorita. Nagsawar ka di amin na natao tayo. Agraman dagiti tao nga agindag iti daytoy nga isla magbirok kanilira. Pinruar na iso na amin ng motorboat ay tao. Manaman ti panagbirok na iso na. Oh, jak lakit di maawat. Nga awanan ti anak ko. Nagpakanagayam ka na sika. Nga maapay na saan na pinasurot na sika iti ado at tao tapno adakanwana. Jakmat nga agpayso na panunot a pinasurot ka na giti tao. Lira! Ayan mo, anak ko! Rayag pukhaon ni sikay tinapigsa. Sana mangyag nilira. Adda ije tao. Idin to adda ni sikay iti patag. Ibatik ni ti papag tinapisi a papaya. Kan kinaro sa nyog. Mangan kan. Si kagayam ni Roman. Kasano nga amom tinagan ko. Imbaga kadi tinadangkok nga amam. Saan anadangkok ni Papa? Naanos ka nasingpat ti amak. Apay nga rod a pinadukot na ti inak. Anya ti basol ti may sa ababay kan kuana tapadukot na. No siyak ti kayat na ama kasarita. Saan kuma ati babae ti aramatan na tapno laeng agparangak. Apay ngamin akon kontraon ti plano ni Papa. Anya kuma ti kinontrak a plano na. Awan imbaga na a plano na tapno kontraak. Papain iti radyo. Ada ka no sumungan na bagyo. Ngam di pa hinasarakan ti anak ta. Tay pakas na awan ni siyak. Awan man na ti rubber boat na inaramat na. Napanan nga ta ni iso. Ayan ka din dagiti agsapsapol. Ada amin iso na ije tao. Adamat napan karagiti agduduma na paset ti isla. Kasano no umayon tinapig sa bagyo? No kumana ka pa ni ti igid. Ada kuma ti rubber boat. Borbor charetoy. Mapukpukaw ni Lira. Pati ti motorboat. Saan kayong agsardang? Aging gaadi yung mayawid ti anak ko. Sika, babay. Ingka agluto iti kanandag iti agsapsapul ka ni Lira nga anak ko. Saan ka nga aguro uray laang iti kanam dita? Kasano, kat inkulong dakmat, senyora. Saan ka na sumungbat? Padasam ti aglibas. Pasaplit ka iti kadaratan no matiliw da ka. Laglagi pam ti imbagak. Sa anak nga aglibas, senyora. Inak nga rodan iti ayandag iti aglutluto. Awan pa'y ti aglutluto, tanapan da amin nagbirok. Si kalaang ti agluto. Mariknayo ita ti marikrik na dagiti anak ko. Idi impadukot dak. Apay anak ka matihidar ka dita. Ingka agluto kunak. Kaya't kunti agawid. Ayan ti dalan nga agturong ija igid ti baybay. Medyo adayo ti baybay. Ang mga numayong awan ka. Kat ado ti atap nga alingo amang rangrang kay kan ka. Itulod na nga rod ija igid ti baybay. Masapol nga isublida ni nanang ko. Sakbay ang makaawid ka. Anya? Kaya't yu asawan? Balod dak? Saan da ka balod? No kayat mo tagsagmak. Magna ka. Ngum ado ti dadakkel abakas. Mangtangran dagi jay. Numakita da ngagmay saka. Ado ti bakas dito ay. Day tatipod no, senyorita. Ipungot kan karamutan da ka. Saan da ka balod?
Ngam no ipapilit mo ti magnangagmay maysa. Ay, addakan ka da ito. Manang, bantayam ti babae. Tainak mangalay ti bagas iti balasiyo. Awan abasto tayo dito eh. Saan ka nga rod ngagbaybayag ating ko? Ang mga numaabutan na katibagyo asmuad. Wan manang, narigatan no agbagyo. Awan abasto tayo diti bantay. Nang runak at addagang kan na at akadwata dito eh. Di uray saan amang mangan. Ha? Pakpakananda nga tamot ni nanang ijay ayan na. Inak agdamag ka dagiti kalugaran tayo. Amwak na niya ti kasasaad ni nanang. Sige, ikagumaam nga amun ti kasasaad ni nanang ading ko. Nakaumay ka, Mat, Roman. Saan ka nagparparang kadagiti ganganaat? Saan pa'y ma'am? Aday ti sidong mi ti anak ti ganggan na et. Umayak lang gumatang iti abastomi. Ha? Adda iti sidong yu, unam? Kasano napasamak? Idi naggingkined. Nakita mi akum kumpet iti maysa kadag iti dadak kalabato. Insalakan mi, tanatamaan ti ulo iti kayo anatinag. Mayat no ipakaamuyo, nga adda iti sidong yu, tapno di dadangran ti inayo. Adda nagdamaga kitay. Kat paraluto kano iti kanan nagitagsapsapol iti anak ti ganggan na et, ma'am. Birbirukan dati tao adidaan mo nga adda iti sidong yu. Urayak pa pumiksa. Sakbay nga isublik iti ayan iti naganak na. Agyaman tayo ta saan ang napakarwan idi natamaan iti kayo ako nayo. Sa anak matkat ti uni anak danag, ta saan matadakkel ti sugat na. Ala, ingka nga rodan, taamangan numaabutan ka pa'y ti bagyo. Pumigsan ti daluyon. Umayan ti bagyo. Ayan nga tanilira. Ay, anak ko, ayan mo. Saan pa'y naagdong aw ni Sika? Saan pa'y anatay ti anak ni Sika kat siya? Manungal dawan. Apay gawan pa'y. Senyora, agkapi kayo pa'y. Saan kayo kumaunay ang madalaga? Awan ti dakos ang napasamak iti anak niyo. Puno na ita ako nam. Awan da ka sa napasamang iti anak ko. Saan ka di? Day tamot ti pamatik, senyora. Tano ko maadadakas ang napasamak kang pana. Nasarakan da ko matirabor na. Wan nga agpaiso. Amagano na nagkamangan na. Day tamot ti pamatik, senyora. Isa apagkalmaan nyo tirik na yun. Abang ano da kayo mo ti agsakit. Puno timbagam. Masapula sa anak nga agsakit. Tapno makitak pa iti anak ko. Nalo, sumarte nga ro ni Sika na agsangsangit. Nagpigsamit ng ti angin kan tudo. Makapalang ti guruod. Kan nagtatadam akimat. Adda napig sa bagyo. Kalkal pastiking ginan. Sumaruno ti bagyo. Napalukayan lakit di ti daga. Tas sigurado nga ado ti nagbirri. Anak ko ma, no ado tinagbirri ako nam. Pagtaudan ti reggaay. No surutan ti todo ti birri ti daga. Imbag no saan nga itayap ti angin to'y basita kalapaw mo. Kapilitan na umakar tayo no may tayab. Papanan tayo ko ma. Kasano ti panagakar tayo? Nagpigsa ti angin kan todo. Mabaling ka di. Imbes arumaniri ka. Agkararag kalangan. Antipati ko. Sinvergüenza. Awan ser-serbili na kayo amin. Apay na di masarakan ti anak ni Siak. Huwag amin, senyor. Naglaing nga naglamag. Napanan mi mataminan. Sinvergüenza. Anya na naglamang. Saan amo ni Sika tilablapin niya ni Sika? Kaya't ka din ni Sika na pasaplit ka di kadaratan. Saan, senyor?
Saan nga tangad na nangilamang kankuana? Dahil natigat kayo sa wan, senyor. No, sino man tinangilamang itianak ni siya. Pagbabawian ni iso, no apay na nagbalin ni iso na tao. Senyor. Kasanon? Mutagad dito'y isla, tinangilamang kankuana. Anda ka di pa sabalin na tao dito islano saan na iso na. Senyor. Ang lima ka man! Sabalit ibagbaga ni sika. Awan serserbi na kiti ibagbaga ni sika. Sa frekwensya, adat sa kurkurang ni sika. Anya day, Jay? Kasla daranudor. Kasla agunggun pa'y tidaga. Rumara, tayo nakitaan nun niya na jay. Saan ka, Armor? Nagpigsa ti tudo kun angin. Ang mga numatupakan ka kadagiti maspak asang ati kayo. Masa po na kita abangan kang pagkantay dito Hindi na kong intal talaga. Sapay nagpigsa ti bagyo. Maitayap sa amon ti bubong ti kalabaw nga ayan tayo. Ha? Malkab nga agpayson ti bubong ti kalapaw. Mabuti wag. Kasanon, no maitayap ti bubong ti kalabaw. Oh, Naitayap nga agpayson ti bubong ti kalabaw. oh, kasano da ito yun? Napasbasan dito unag. Narsin nyo, umanaw tayo dito Ha? Larga iti daganita nakapukanan ti kay kayo. Gapo na ito iti aramid ti amam. Oh, Anya? Agaling tuduan tayo? Awan pa'y sapatos ko. Saka-saka Awan sapatos mo idin sa lakanda kay Jibaybay. Usarimon to'y botas ko. Siya akong tiagsaka-saka. Agtutudo. At to'y ti silupin. oh, Ibalkot mo di ta ulom tapno sana mabasa ti sugat mo. Dahil ti kaputi ti pagkaputim. Darsam, May tayab mo ti kapote. malakit at din. nalanot dito'y. Tumakter ka. Taigalot ko ti lanot ti tasikat mo. Tapno sana may tayab ti kaputi. Oh, Lanot? Pagbarikas ko? Saan ka kuman nga agarte? At datayo ti paggad. Ang mga ano dumanon dito ti landslide a pinataod ti amam. Magkain ti banday. Magaburan tayo. Ano ti agtor dito yung pitakan ba to? Umadayo tayo ditoy. Darasan tayo. Ang tao Nicolas. ti kay bantay ti pitakan ba to? Darasan tayo. Anya ti bagbaga ni Nicolas. Magaburan tayo kanon. Sige ka ba? Kau ti pitakan bagto iti bantay. Tanawak man iti tawa. Adungag paiso. Dandanin ditoy. Adapay tabla. Troso amayan anod. Naputa na kay kayo. Magaburan tayon. Papanan tayon. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isabot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Ganggan na at dito'y drama tayo ti Masakbayan. Tanawak man iti tawa. Adungag paiso. Dandanin ditoy. Adapay tabla kada troso amayan anod. Pati naputa na kay kayo. Magaburan tayon. Papanan tayon. Ang robot ni sikata pumanaw ni datayo nitoy. Umadayo ni datayo. Papanan tayo. Nagpigsa ti bagyo. Ang mga numaytayab tayo. Urayan ka din ni sika na magaburan ni sika nitoy. Maitanam ni sika na si Bibiyag.
No di pala ako na inisika. Mabutang ka magapuran na si Bibiyag. Kumpet ka kanyak, numarigatang kay ti kabatuan. Dandanin agragay ti daga. Ang mga numairaman tayo kamaanod nga at pababa. Numarga ay tibagdakan tayo, ti kayat ko asawan. Isu nga rod adarsen tayo ti pumanaw. Kumpet ka kanyak, tapno di ka may galis ng agpababa. Saan ka nga rin nga agtaray? Tapno saan na ka makaibat? Darasem nga rod ti magna. Papanan tayo nga rin ita. At damok ago kaya biti baba. Bareng no saan ana eraman ang nagaburan. Alwadam, nagalis ti pitak dito eh. Sana kas itay apanaratan ti daga. Sa balimod dito ita nagalis at talaga. Tumaraya kong nagturong ijay gukayab. Nagbayag kayo matamag na. Sige lang manang. Mangaron ka ijayan. Amangan na daulag. May mabakamatan. Marmarga ito sa babaam. Amangan numeraman ka. Kumpot kay tinatitira na pa to. Roman, tulungan na. Ang mga numaisurutak nga ang pababa. Kumpot ka. Tamangala kitilano tapag kaputa mga mato. Umayang tiragay! Darasam! Dandanin dito ayan ko! Nagring natin tinagay ti pamaan ti sakak! Ang mga numaisurot to'y bato ang pagkapkabutan! Manyamat na ito'y. Awan pa evacuation center. Mabasbasa tayo dito'y. Italaang nga da kasto'y apasamak, senyora. Ti marga ay ti bantay. Awan pa'y napasamak akasto'y idi. Nagaboran amin dagiti tabla amar amat kuma apagaramin iti pasdag. Pati dagiti simento. Nabasada si susupot. Tumangkan langit ni dagijay.